cɛ bi cut. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ, a ruac dan banɛ liŋ, ruac mi ca lat UNMISS rɛy wec kä South Sudan, ci kɛn lat ɣöö tëëkɛ nɛy ti cop kɛ 245 ti ca näk rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw kɛ jɛn ruɔ̱ɔ̱n 2023 ti naath thi̱n. Ɛn ruac ɛmɔ lat kɛ jɛ UNMISS, banɛ luɔtdɛ mi luɔtdɛ banɛ jɛ kulɛ go̱r kɛɛl ɛn ɣöö ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn ruɔ̱ɔ̱n 2023 ɛmɛ. Kɛ nɛy ti cop kɛ di ca näk ɔ kiɛ record ɛn diɛn kiɛ mɛn diɛn ca gɔ̱a̱r piny ɔ, ɛ nɛy ti kɔn tin guic kɛ wec South Sudan, banɛ jɛ cu guic kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ɛ ŋot kɛn kɔn wä rɛy lɛr mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Go̱r kɔn ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee tin lat kɛ kɛ thok naath kiɛ kɛ thok nuääri dee kɛn wä gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Go̱rɛ ji̱n subscribe kiɛ bi nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn mɛn daan ɛn banɛ lat kiɛ mɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ lɛr bia liŋ ca tha̱a̱ny ɛn ɣöö nɛy ti cop kɛ 245 ti ca näk rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn ruɔ̱n 2023, lar UNMISS. Banɛ cu rɛydɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p daan banɛ liŋ kɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɛy ti cop kɛ 400 ti la ji̱ wec rɛy wec kä South Sudan mi ca wä ji̱ wec luɔt kɛn civilian kiɛ nɛy tin kɔn tin cia dicni. Ca lat ɣöö ca nɛy ti 400, ti cop kɛ 400 ca kɛ näk rɛy wec kä South Sudan, tuɔɔk kä pay ŋuan. Pay ŋuan kɛ jɛn ruɔ̱n 2023, wä kä pay bäkɛl. Kam pay ŋuan kɛnɛ pay bäkɛl, ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ 400 tɔ̱ ca yiëëkiɛn ca kɛ bath thi̱n kɛ jɛn ruɔ̱n 2023 ɛ ti kɔn thi̱nɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ UNMISS mission kiɛ UNMISS ɛn UN mission, nɛy ti kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn lat ɛ mi te thi̱n kiɛ mi cɔɔd la̱r ɛn tämɛ. Nɛmɛ lät kɛn report kiɛ mɛn daan ci kɛn gɔ̱a̱r piny. Ca lat ɣöö wec ɛn ca naath ti ŋuan näk thi̱n kɛ jɛn kɔr päthni tɔ̱tɔ̱ ca lat ɣöö ɛ Warrap State. Warrap ca lat ɣöö ca nɛy ti ŋuan ri̱w nɛn ti ŋuan na̱a̱k kɛn wi̱ni kä Warrap State kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ɛ UN kiɛ UNMISS report. Ɛn report dan ci kɛn ɛ gɔ̱r kiɛ mɛn ci kɛn ɛ kuën na ci kɛn lat ɣöö ri̱w nɛn ti ŋuan ɛ Warrap State ci nɛy ti cuɔp ku ti rɔn, ci pek mi di̱i̱t cɛ ria̱r thi̱n. Ci naath ti la ji̱ malä kiɛ peacekeeping force, tin kɔn ti la ji̱ UNMISS kiɛ peacekeeping mission. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛy ti cop kɛ 66 kɛ naath ti ka̱p kɛ nikɛ. Kä naath ti cop kɛ 69 kɛ naath ti ca ka̱p piny kiɛ ti ca dhɔm. Ɛn ruac ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ cäŋ 26 kä pay bäŋuan ruɔ̱n 2023 kä ti kɔn thi̱n. Ɛn ɣöö kɛ nɛy ti cop kɛ 66 kɛ naath ti ka̱p kɛ nikɛ ce̱tkɛ nɛy kɔn la naŋ kɛ kɛ buɔ̱m. Kɛ ni nhɔk ba ji̱ naŋ duun ba ji̱ kɛp kɛ buɔ̱m. Ɛ ji̱n ciek ɛ ji̱n wut ji̱n gat mi tɔt dee ji̱ kɛp nɛy tɔ̱. Ɛn mɔ riɛk kɛ daan ci rɔɔdɛ la̱r ɛn wi̱ni. Nɛy ti 66 ca lat ɣöö cikɛ riɛk mɔc kɛn ji̱ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Kä naath ti cop kɛ 69 ti, ca lat ɣöö kɛ naath tin ca ka̱p piny, tin ca dhɔm, kam duɔ̱mni. Mi ci raan ɛ nhɔk ce̱tkɛ mɛn tin tua̱a̱c kɛ kɛ buɔ̱m rɛy wec kä South Sudan, mɛn in kɔn in dhɔmkɛ, kiɛ tin kɔn in ka̱p kɛ buɔ̱m. Ca lat ɣöö nɛy ti cop kɛ 69 rɛydiɛn, ca riɛk mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɛn ɛ jek. Ca lat ɣöö nɛy tin na̱kɛ nikɛ, kiɛ nɛy tin ka̱pkɛ kɛ buɔ̱m, kɛ nɛy tin dhɔmkɛ nikɛ, ca lat ɣöö cop kɛ 263 rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ report kiɛ lɛr dan ca nööŋ UN mission. Kɛ ɣöö nɛy ti 262 nɛy ti, kɛ nɛy tin kɔn tin ca ka̱p piny kɛ buɔ̱m kiɛ ca dhɔm. Ce̱tkɛ mɛn kiɛ gua̱a̱r rɛy wec kä South Sudan, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kui̱ŋ piny. Kɛn diaal ilɛt kä ruin kɛ pay ŋuan wä kä pay bäkɛl kä riɛk ti. Ca nyɔk lat ɛn ɣöö tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ti ci rɔ̱diɛn la̱a̱t. Ca lat ɣöö tëë nɛy ti cop kɛ 60 ti ci kumɛ South Sudan cikɛ ciaanin ci kɛn yar. Nɛy cop kɛ 60 tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn ɛn ca kɛp kumɛ South Sudan kiɛ nɛy tin kɔn tin ca pen ɣöö dee kɛ tekɛ luaar. Kiɛ dee raan derɛ mi go̱o̱r derɛ la̱t bä, derɛ jɛ la̱t. Ca lat ɣöö nɛy ti cop kɛ 10 ci kɛ riɛk mɔ ci kɛn ɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p kumɛ. A ciɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dan ɛn dɔ̱ŋ ka̱p kɛ ni raan piny kiɛ dhɔm kɛ ni raan. Duŋni ɣöö nɛy ti cakɛ pin luaariɛn rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛ report lat ɣöö nɛy ti cop kɛ 20. Dee kɛ ŋuan duŋni ɣöö ca lat ni 20 nɛy tɔ̱ kɛn nɛy ti kɔn tin ca pin ciaŋ mi gɔaa ɛ kumɛ South Sudan. Kɛ jɛn ruɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ pay ŋuan kɛnɛ pay bäkɛl. Tëëkɛ nɛy ti ca kɛp bä kɛ buɔ̱m bä, ti ka̱n lat bä ni. Kɛ nɛy tɔ̱ bä kɛ nɛy ti ca lat ɣöö nyiŋkiɛn kɛ ɣöö ka̱n kɛn kɛ cop kä UN mission kɛ ka̱n kɛ nɛn. Nɛy ti kɔn ti la UN peacekeeping mission. Ci kɛ lat ɣöö ka̱n kɛ nöŋ duŋni ɣöö ka̱ thi̱n. Duŋni ɣöö nɛy cop 20 ci report in cɛ cop kä kɛ kiɛ lɛriɛn. Ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ji̱ UNMISS kiɛ UN mission ɛn ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba ti̱ti̱ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ bi kɛn rialikä. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee ciaŋ jiääk dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ rɛy kä South Sudan kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bee ci kɛn lat ɣöö ba jɛ go̱r ɣöö ba jɛ rialikä kɛ ɣöö ca nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ rɔ lɛn la̱a̱t kɛ gua̱a̱th ɛn wä nhiam. Go̱r kɛ ɣöö bi mal bɛ te thi̱n rɛy wec kä South Sudan, kɛ ɣöö thil ram mi ba kɛp kɛ buɔ̱m kiɛ thil ram mi bi kum jɛ kɛp kɛ buɔ̱m kä thil ram ba näk dee duɔ̱mni kä thil ram mi dee radɔ̱diɛn lɛ kɛp kɛ buɔ̱m ce̱tkɛ mɛn la̱tkɛ ɛ Jɛbɛ kiɛ Murle rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö ka̱n kɛ ɣɔ̱ŋ nath, mac kɛ gaat tiɛɛni dee duɔ̱mni kä ti tɔ̱ɔ̱k in diaal ca lat ɣöö kɛ ti ci rɔ̱diɛn lot ti ca dee lät kä ram mi raan. Kɛn ti ti kiɛ report cia liŋɛ, ɛ jɛn report dan ca lat ɛ ji̱ UNMISS kɛ kui̱ tëëk mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛ tuɔɔk kä jɛn pay ŋuan bikɛ pay bäkɛl rik ti ŋuan kɛn cikɛ rɔ la̱a̱t ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Naŋ kɛ ɣɔ̱k, naŋ kɛ na ti ŋuan, kä ti tɔ̱ ca lat ɣöö kɛ ti ci rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ jɛn report dan ca thop min ci kɛn thop, la report ya thop ɛ UN mission mi käm kɛn South Sudan, kumɛ South Sudan kɛ tin kɔn ci rɔ̱diɛn la̱a̱t. Kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛn diaal, ku UNMISS ku kɛ kɛp kiɛ gɔ̱a̱rkɛ kɛ piny. Kuakɛ document kɛ go̱r jɛ run, ci na bi lɛ cuuc kɛ go̱r yɛn ba yɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ tuɔɔk ɛ gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ, kɛ nɛmɛ tuɔɔk ɛ gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn tin kɔn go̱r kɛ to dee yɛn kɛ liŋ. Kɛ nhɔak jɛ lo̱ŋ ɣöö run thil mi dee rɔɔl ɛ la̱a̱t dee diaal a ti dee ci guic ɣöö tuɔɔk ɛ gua̱a̱th ɛmɛ nɛ ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ ce̱tkɛ mi cia liŋɛ. Ci rik tɔ̱tɔ̱ ci rɔ̱diɛn la̱r rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛ lɛr dan ca lat ɛ UN mission kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɣöö dee yɛn go̱r yɛn subscribe kiɛ dee yɛn nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri dee kɛn wä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö lat kɛ lɛri ɛ kɛl mi gɔaa kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ bikɛ na kulɛ nyuɔ̱th ɣöö cɛ tuɔɔk nɛy, cɛ tuɔɔk nɛy. Bi di̱t ni lia̱a̱ kiɛ bi di̱t ni mal. Ɛ kɛn kɔn kualɛ go̱r ɣöö ba kɛ go̱r ɣöö ŋu tuɔɔkä. Mi tëë wi̱c mi lia̱a̱ cɛ di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ ci min cia liŋ ɣöö Warrap State region cɛ ya̱r ɛlɔ̱ŋ ɣɔni. Ba ci go̱r ɣöö ŋu mi näk naan wi̱ni kiɛ ŋu mi ya̱r naath. Ba tɔ̱tɔ̱ ba kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn diaal kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Rik mi lat kɛ jɛ ci rik tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ ci nhök naath kɛ jɛ duŋni ɣöö go̱r jɛ ɣöö rɛy gua̱th ɛmɔ te ni ji̱ jiäŋ tekɛ thi̱n dee kɛ yiëë go̱r kɛ ɣöö cikɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ ŋa̱ dee ŋot kɛ mi lät kɛn kɛ. Nɛmɛ jɛ lɛ dan i̱ liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi ji̱ nyuak ni kɔ̱kiɛn. A jɛ lɛ dan dee kɔn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛnɛ.